Аршаннар аал чӧбі мының алнында даа гранттар мариинда кӱзін сынап кӧрҷең. Че иң чахсы муниципальный пӱдіс атха турғузарға сидік полған. Анда экономика тилізі, парыс алымнар паза олардаң даа пасха нимелер санға алылҷаң. Пылтыр национальный паза региональный политика министерствозы социальный гранттар мариин чарлабысханда, Аршандағылар сах андох ікінҷі орынны холға киргеннер. 350 муң салковайға Илбек Ада чаада чат халған чааҷыларға турғызылған хумартхы тасты пӱкӱлезінең наачылабысханнар. Пу чылда, тізең, пастағы орында пол парып, сыйыхха 450 муң салковай алғаннар. Проект культура туразы алнындағы ачыхта тадар ибін пӱдірерге пазылған. Анда музей полар. Аймах кӧзідіглер турғызылар, аалҷыларны удурлирлар, олғаннарға уроктар даа иртірлер. Пу тусха ӧӧн тоғыстар иділ парды. Істіндегі чазалығ тоғыстар ла халған. Аал чӧбінің пазы Николай Танбаев оларны 20 декабрьға тоос саларға пӧгін турғысча. Министерство тоғынҷылары иділген тоғысты кӧрерге кил пардылар. Пу кӱнге олар грант пирілген 29 муниципальный пӱдістің 27-зінде полдылар. Министр орынҷызы Наталья Салатаның чооғынаң, ахча орта тузаланылча. Андағ-мындағ сайбағлар чоғыл. Проектте хайди даа орындағы бюджеттең алай ба спонсорлардаң хоза ахчалығ полызығ кірері кӧрілче. Хоза ахча чоохтасхабыс пу разрезтарның, Аршановский разрез и Майрыкский разрез. Аннаңар хаҷан юртаны, ну, хайди тиҷең, ниме, тимде полза, пу компьютер, доска, ниме, мультимедийный, аны прай счёт алып алып, хоостыра олаза айланабыс, олар піске, ниме, тӧлеп пирерлер. Пазағы чылда часхыда музей ибіре ағастар паза чахайахтар одыртылар, тротуар тӧзелер. Тасхар чарытхы турғызылар. Аал пазы ікінҷілебинче, сигіс пулуңнығ тадар ибі Аршаннар аалының омазын чазир паза аның визитказы полар. Николай Танбаев мынаң мындар даа гранттар мариинда аралазарға кӧңніліг. Тігі чылға сағынчабыс, мындағ проект, если полза, дальше полза, піс парабыс, ниме, стадионны, спортивный стадионны, ниме, хайди тиҷең, реконструировать, ну, маңат идібізерге надо. Пу чылда социальный проекттер мариина 10 миллион салковай пирілген полза, пазағы чылға министерство 15 миллионға чахығ пир салған. Че сурығ хайди пӧгілерін тус кӧзідер.